Mohanpur bwkhakstini Lephunga RD block bai khopjak Radiaparani lukurok belaino tong kesebo birmano kwlaijak. Saimankha kamio khungdok se hai nukhungni lukurok tongo. Bisi kwdwkma romwino thang phaini lama hamyama bai jwngjalo kwlaijak tong kosong tongnai lukurok. Hapang phaio hapang thango, phiyaba kwpal swlaijakliya kamini lukurokni. Chongmani phaikhe bo simi san phaio, obo haino kok sochamung. Rwngnok, rwngnok kotoro sak hamnok rogo thana hinkhe bo belaino tong kesepni bisingtwi kamini lukurok thang phai khaina nangwi tongo, obo haino mangpili kasoi phaikha. Bisi bwswk romwi nongoro omtwi hai khe lama chaya, hoitoba school, college, sak hamnok rogo thangnani osubida omtwi hai khe bahai khe jwngjalo omtwi hai khe kalai tongkha sagardi. Chwng emne 10-15 bosor hai rok o lama ekdom hamya, omtwi khe mamang lai sima tongo. Rogi raga rok hwnkhe chwng oroni balwi sima tlango. Jodi bono watwi rok hwnkhe chwng tei himwi sima ya, kaham khe thangwi maya oro. Pura twi pungwi nai. Bike taik rok khe par wng maya no. Balwi rok se ma tlang laio. Hwnkhe lama hamya khe abo jwngjal khe onek kotorma no chini. Karon chwng jokhon tei rogi sugi rok wngkha hwnkhe waying rok se ma nailaio. Jahate ayingo balwi par khaijani o lama no. Amtwi khe ko. Tabuk nongni sanmung rok tamo? Chwng naima khai ko bono chini o je o lama sramjakmani aboni bagwi no nai tongo. Tabuk bo iko takhe jora sorkar phaio thango paltok jago onek sorkar rok paltok tongo. Kintu chini o lama tabuk bo jwng jwngjalni yak kagyang tongo ta. Noni bo Mohanpur subdivision hwnkhe Lephunga RD block ni bising da kalai bo. Nong norok chongmari o khe sabono vote maro? Chwng chongmari vote no wngkha Ratan Lal no maro ta. Hwnkhe bini amchaio omtwi hai khe samung tabuk swk jora omtwi hai khe khiklaijak tongmani. Obono rwgwi rok tamo rok sana muchung bono? Chwng sana muchung khe mono je chwng je chini o manthaino hinwi mano chini o je o lama rok. Omorok bagwi no chwng bisi borokno sana muchungo. Karon chwng jwngjalo kwlaijak onek no. Karon lama ni bagwi chini onek sujug subida naimung ta chwng. Tatari jai jai khe khai rwthung. Hai se bole. Emne noni yang amchai rogo to kwbangma RCC lama rok wng tongo, kwbangma jaga no. Obono rwgwi rok tamo sana muchung? Buini yango to jotono wngbaio, sinmo khe tamjani wngkha, wani waitham to nai thang paikha no. Rwono, rwono hwnwi chimi sao. Tak su jora khai ko, tak bo rwjak ya khuta. Noni o kamini bumung? Sinmo khe Raidia para hwnjago. Raidia na? Nini mung? Ani mung khe Pradip. Tabor thanai? Ang tabuk chwraino hanani nai school. O lama tei no salbrum brum wng thai khe lai tong. Daily salbrum brum ko mo hai khe nahar ma tongo. Kun phuru kai chwraino kwlaino kirwo. Ongkhorwi nangwi se par khai tei se bamwi mana haro mo hai ma wng ta. Swk rok kakha nong rok wng thai khe lama rok hamya norok ni bwkhak twi rok tabuk lama ni bagwi rok tamo rok kwchana muchung? Hwnkhe kwchana muchungo sino lama je ang to haima to 10 bosor kakha. Aboni swkang to hamya no chwng hai phurmani je chini chwrai tak pori tongkha KG 1 o. Aboni pore chwng lama hamya bam bamwi mang lama par khai ma thang hwnkhe delivery phuru bo chwng o kheto par khai mang chwrai bambwi ma thango. Aboni bagwi chwng lama nango. Lama? Kosto khai ma thango hwnkhe hamya chaya wng bo haino. Hwnkhe samo lama naite gari bo hamya iko je kunu lama nok rok tangna hwnkhe tas rok haino rujuwi. I dok parma khayo sa. Tabuk nongni boktebo khe je botomani hapangno norok koyo da, te tatari khaitung. Dati lama manani, chwng lama no nango. O lama kaham wngna nango. Sorkar phuru ta chwng chairman no bo saka, chwng o lama nango, chwng o lama rwdi, chwng lama bagwi belai khe problem. Hwnkhe o school o chwrai rok thangani laisinani khe o kheto rogo accident wng laio, kwlai laio, hwnkhe harpek rok nang thang laio, leta pata. Hwnkhe hajam rok kalai ano, hwnkhe chwng aro kalai ulta tai se usulwi nai phaio do. Hwnkhe aro kalai kha, kalai kha, kalai kha, kalai rok thang laio. Hwnkhe chwrai rok dukhu rok. Mane tabuk nong bwswk family rok tong? Oro de. O kami o. Chini yang khe to 50, o, family poribar mane sat poribar, yang o hwnkhe sat poribar tongo ta chwng. Gai hwnkhe? Ayang hwnkhe tei bwswk tongna abo ang lekhajak ya ta. Saimaya ta hwnkhe ayang khe. Nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe de Radiapara Sumitra Debbarma ta.